setiap tahun ada pengunjung kanak-kanak yang hilang dan tak pernah ditemukan lagi. Gosipnya Okay, hai korang, selamat datang ke dalam channel YouTube aku. Okay, kali ni aku nak cerita pasal 5 mitos aneh tentang Tokyo Disneyland. Biasanya setiap tempat yang popular pasti ada mitos yang tersendiri, seperti mitos hantu yang melekat pada rumah-rumah tua di setiap kota, atau mitos korban yang biasanya dihubungkan dengan tempat-tempat rekreasi. Kali ni aku nak ceritakan dengan korang tentang mitos aneh berkaitan dengan Tokyo Disneyland. Taman hiburan ini terletak di Urayasu, Shiba. Dekat kota Tokyo ini juga menyimpan banyak mitos yang beberapa daripadanya cukup menyeramkan. Korang pasti tertanya-tanya kan apa yang seram sangat dan peliknya. Okay, sekarang ni tanpa membuang masa, mari kita bahas apa mitos peliknya tentang Tokyo Disneyland. Tapi sebelum tu aku nak minta maaf sebab carian yang aku cari dekat Google tentang mitos tu dia bahasa Indonesia. Aku faham bahasa dia, tapi aku nak translate dalam bahasa Melayu tu susah sikit. Jadi maaflah kalau ada tergagap-gagap sikit. Yang pertama bertajuk Hantu Sungguhan yang Menghantui Wahana Rumah Hantu. Ada ura-ura yang mengatakan kalau wahana rumah hantu di Tokyo Disneyland benar-benar dihuni hantu sungguhan. Menurut cerita yang beredar, beberapa pengunjung melihat beberapa bohongan di wahana tersebut ternyata tidak pernah ada. So hantu bohongan tu maksudnya mungkin hantu-hantu kat sana yang patung-patung dia nampak tu sebenarnya tu bukan patung, tapi tu hantu sungguhan. Lepas dia tanya staff yang kerja kat situ, pernah ada seorang pengunjung lelaki yang melihat hantu wanita yang menyeramkan di ujung lorong. Padahal patung hantu tu sebenarnya tak pernah wujud pun. Mitos yang kedua pula bertajuk pengunjung kanak-kanak diculik oleh pegawai taman hiburan. Ura-ura yang satu ni lebih menyeramkan lagi. Kononnya setiap tahun ada pengunjung kanak-kanak yang hilang dan tak pernah ditemukan lagi. Gosipnya kanak-kanak tersebut diculik oleh pegawai taman hiburan dan kemudian diambil organnya untuk diperdagangkan di luar negara. Ada yang kata kalau beberapa pegawai di sana memang merupakan bahagian dari sedikit perdagangan manusia yang sengaja bekerja di Tokyo Disneyland untuk mencari korban kanak-kanak. Mitos yang ketiga pula bertajuk gelombang radio untuk mengusir serangga dan haiwan perosak. Kalau kita perhatikan lagi, di Tokyo Disneyland dan Disneyland di negara-negara lain tidak ada lalat, nyamuk, lipas ataupun tikus yang berkeliaran. Ada gosip yang mengatakan kalau pihak pengusaha di sana sengaja menempatkan alat khusus dengan gelombang radio yang tinggi yang memang tidak disukai oleh hewan-hewan tersebut. Kerana itulah setiap malam begitu taman hiburan ditutup, pihak pengusaha sengaja melepaskan beberapa ekor kucing untuk melacak dan memakan bangkai tikus yang mati kerana gelombang radio tersebut. Tetapi masih tidak ditemukan bukti yang membenarkan gosip itu. Mitos yang keempat pula bertajuk kutukan patah hati di Tokyo Disneyland. Mitos yang satu ini banyak dipercayai oleh orang Jepang. Kononnya pasangan yang bercinta untuk pertama kalinya di Tokyo Disneyland akan terkena kutukan berupa putus cinta. Ada ura-ura yang mengatakan jika ingin mengelak putus cinta itu, lelaki dan perempuan yang sudah bersama bercium di dalam Tokyo Disneyland, maka cinta mereka akan abadi. Mitos yang kelima pula bertajuk lorong bawah tanah rahsia. Mitos ini juga berlaku di Disneyland lain, tak hanya di Tokyo saja. Bersamaan dengan konstruksi Disneyland, konon dibangunkan pula lorong-lorong bawah tanah yang diperuntukkan bagi para staf. Kerana taman hiburan ini sangat luas dan jumlah staf yang terbatas, Walt Disney memerintahkan pembangunan lorong-lorong tersebut agar saat bantuannya dibutuhkan, para staf dapat mencapai setiap bahagian taman dalam waktu singkat. Tetapi ura-ura mengatakan lorong itu sangat rumit dan berliku-liku. Ini sering membuat staf itu sesat. Ada ura-ura yang mengatakan staf itu sampai mati kerana tidak berhasil keluar dari sana. Jadi itulah mitos-mitos yang ada di Tokyo Disneyland. Okey, korang percaya tak? Andai kata korang dapat kerja kat sana, korang nak pergi ataupun tidak? Okey, itu saja cerita aku untuk kali ni. Bye, Assalamualaikum.